Ya, ahora. Hágala para allá. Ah. Sufro al andar volando contigo, sería feliz culiando. Y la... Quisiera ser pajarito y pararme en tu ventana para chuparte el pico todas las mañanas. Yo vengo de San Rosendo a culiar a la ciudad. Allá los picos son chicos y por eso no pasa nada. Carabinero, carabinero, ¿quién me lo mete primero? Mi sargento me lo mete bien adentro, mi teniente me lo pone por la frente, mi general me lo mete igual, mi comandante me lo pone por adelante. El cabo jubilado me lo pone de lado, al fin y al cabo quedo con el cabo raso, te lo agarro con el...